Réttarkerfið hefur dregist aftur úr samfélagsbreytingum í kjölfar MeToo-byltingarinnar að mati talskonu Stígamóta. Úr því þurfa bæta. Dómsmálaráðherra hyggst leggja fram frumvarp bætta stöðu brotaþola í þessum mánuði. Stöku barn heyrðist gráta í Laugardalshöllinni í dag þegar að bólusetningar 5-11 ára barna hófust. Margir gleymdu sér þó þegar að Kasper, Jesper og Jónatan tóku lagið. Forseti Kasakstans segir mótmæli síðustu daga hafa verið valdaráns tilraun skipulagð af erlendum vígamönnum. Rússlands forseti segir að fleiri byltingar verð ekki liðnar í aðildarríkjum samvinnu og öryggisbandalags fyrrum Sovétríkja. Novak Djokovic hafði betur gegn ástralska ríkinu fyrir dómstólum og frjáls ferða sinna. Ráðherra innflytjendamála hefur ekki útilokað að beita valdi sínu í málinu og ákvörun hans að vænta á næstu klukkustundum. Fyrstu merkjum gerð borgarlínu sjást á þessu ári þegar jarðvinna fyrir Fossvogsbrú hefst. Fyrsta og stærsta lota borgarlínunar verður í fyrsta lagi tilbúin 2025 en ári fyrr verður hægt að ganga eða hjóla yfir Fossvoginn. Gott kvöld, dómsmálaráðherra segir ekki ásættanlegt hvað þá kynferðis að brotamál komi upp á yfirborði. Frumvarp sem hefur það markmiði að bæta réttar stöðu brotaþola verði lagt fram í mánuðinum. Talskona Stígamóta segir að það þurfi að taka stór og hröð skref í þessum efnum til þess að réttarkerfið haldi í við MeToo-byltinguna. Kaupfélags gagnferðinga hefur tekið próteindrykkin Teyg úr framleiðslu þar sem hann var framleiddur í samstarfi við Arnar Grant. Þetta segir framkvæmdastjórinn vera vegna frásagnar Vitalíu Lasarevu sem segjast hafa verið beitt ofbeldi af honum og fjórum öðrum mönnum úr viðskiptalífinu. Þar á meðal Ari Edvald sem var sagt upp störfum sem framkvæmdastjóri Ísegjar í gær. Í tilkynningu sem stjórn Ísegjar sendi frá sér segir að ásakanirnar séu með þeim hætti að stjórnin hafi talið sér skylt að vel athuguðu máli að segja upp ráðningarsamningnum við hann. Hann hafði sjálfur áður óskað eftir því að fara í leyfi. Á síðasta þingi var lagt fram frumvarp réttarstöðu brotaþola sem gekk ekki nógu langt að mati Stígamóta. Sko eins og staðan í dag, þá eru þolendur kynferðisbrota, þeir eru ekki aðilar að sínu máli í réttarvörslukerfinu. Þeir eru bara vitni í eigin málum. Það að vera aðilega máli, því fylgja ýmis konar réttindi eins og réttindi til þess að fá upplýsingar gang málsins í kerfinu og ýmis réttindi ef að málið fer síðan fyrir dóm eins og til dæmis það að fá að vera viðstaddur í dómsal sem að brotaþolar hafa ekki rétt á í dag. Og okkur finnst að brotaþolar eigi bara að fá þessa aðild að málinu og hafa nákvæmlega sömu réttindi eins og sakborningur hefur nú þegar. Við erum auðvitað að reyna að nálgast málið án þess að það sé eitthvað ójafnvægi þar á milli. Það er augljóst. Við erum að gera þetta til að styrkja stöðu brotaþola. Og vísar Jón þá í uppfært frumvarp til laga styrkari réttarstöðu þolenda sem hann stefnir á að leggja fram í janúar og var eitt að markmiðum ríkisstjórnarinnar í stjórnarsáttmálanum. Réttarfarsnefnd hefur bent á til dæmis mikilvægi þess að það er upplýsingar sem að brotaþoli hefur aðgang af á hverjum tíma sé ekki þess eðlis að þær geti skaðað réttarstöðu brotaþola þegar það kemur að dómsmáli. En þarf samt ekki að veita þeim meiri upplýsingar? Það þarf að veita þeim þær upplýsingar sem að hægt er. Prófessor í félagsfræði sagði í fréttum RÚV í gær að mál Vitalíu sé eitt að mikilvægasta er varðar stöðu karla og kvenna á Íslandi síðustu áratugi. Ljóst er að með MeToo hafa þolendur sett sig í víglínuna en það eru fáir sem leita réttar síns. Steinun segir að 10-15% þeirra sem leita til Stígamóta kæri ofbeldismálin til lögreglu. Og af kærðum nauðgunamálum eru 70-80% felld niður á rannsóknastigi. Það er talið að 4% af þessum málum lítið dagsins ljós í dag. Það sé stigið fram í 4% af þessum málum. Það er auðvitað algjörlega óásættanlegt hlutfall. Það er svo langt því frá að réttakerfi sem með nokkrum hætti að ná utanum þennan málaflokk og færa okkur eitthvað réttlæti í þessu málaflokki. Þannig að það þarf að stíga ansi mörg stór skref og hratt til þess bara að kerfið drægist ekki aftur úr. Þeirri aftur úr sko réttarvitund almennings eða bara réttlætisvitund okkar fólksins í landinu. Þau hefur gert það nú þegar. Finnst þér ekki svolítið að gjá hafa myndast á milli almennings eins og þú nefnir sem hefur svona stígið fram erfið skref hjá sumum og réttarkerfisins?
sú gjá var örugglega til staðar. En ég tel að það sé allur vilji til þess og það bara sýna verkin. Það allur vilji til þess að brúa þá gjá. Og hvort að hún orðin full brúið eða ekki, auðvitað matsatrið á hverjum tíma. Baldvin, þið ætlaði að halda áfram þessar umfjöllun í Kastljósinu í kvöld. Jú, mikið rétt, við ræðum við Ingunni Agnesi Kró sem situr í stjórnum fjölmargra stóra fyrirtækja og Ólaf Stefensen sem framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda og ætlum að komast að því hvort að sé að verða einhver meiri háttar viðhorfsbreyting innan atvinnulífsins þegar kemur að þessum málum. Við ætlum líka að rifja upp viðtal sem tekið var við Steingrím Hermannsson árið 1986 og spurningin hvort hann hafi verið á skýlunni eins og gefið var til kynna í þáttaröðinni Verbúð í gær. Já, takk fyrir það, Baldvin Þór. Til útlanda. Samvinnu og öryggisbandalag fyrrum Sovétríkja leyfir aldrei byltingu í aðildarríkjum sínum, sagði Pútín Rússlandsforseti í dag. Ró komin á í Kazakstan eftir mannskæð mótmæli síðustu daga. Forseti landsins segir að erlendir vígamenn hafi skipulagt mótmælin. 2500 hermenn frá aðildarríkjum samvinnu og öryggisbandalags fyrrum Sovétlýðvelda komu stjórnvöldum í Kazakstan til aðstoðar eftir að mótmæli brutust út í síðustu viku. Bæði mótmælendur og hermenn féllu en ekki hefur verið staðfest hve margir. 8000 voru handteknir í mótmælunum sem brutust út eftir að verð á bensíni tvöfaldaðist. Flestir voru mótmælendurnir í borginni Almaty. Leiðtogar aðildarríkja bandalagsins ræddust við í dag í gegnum fjarfundabúnað. Pútín lítur á mótmælin sem tilraun erlendra afla til afskipta af innanríkismálum Kazakstans. Принятые по линии ОДКБ меры ясно показали, что мы не позволим раскачивать ситуацию у себя дома и не дадим реализовать сценарий так называемых цветных революций. Forseti Kazakstans lýsti því yfir í dag að vígamenn frá Mið-Austurlöndum hefðu skipulagt mótmælin en lagði ekki opinberlega fram sannanir. Речь идёт о попытке государственного переворота. Теперь уже очевидно, что все эти боевые действия координировались из одного центра. Тщательно спланированная операция вступила в решающую фазу. Активно применялись присущие майданным технологиям элементы силовой информационной поддержки протестов. Использовались хорошо организованные и четко управляемые группы боевиков, о чем президент Такаев только что и сказал, в том числе прошедших, очевидно, прошедших подготовку в лагерях террористов за рубежом. Rólegra í dag en undanfarið í Kazakstan og netsamband aftur komið á, en það var tekið af og meðan á mótmælunum stóð. Yfir 1400 rússar voru fluttir frá Kazakstan í gær vegna mótmælana. Ну страшно, стреляли, непонятно. Вот, сидел дома, информации нет. Fjöldi barna var bólusettur í Laugardalshöll í dag, sum voru kvíðin fyrir stungunni. Óvenju margir lögreglumenn voru á staðnum, en engir mótmælendur voru sjáanlegir. Á annað þúsund voru bólusett, bæði börn og fullorðnir. Löngruð myndaðist fyrir utan Laugardalshöll í morgun áður en koma bólusetningum barna og voru það fullorðnir í röðinni. Þetta væntanlega áhrifin sem að hérna þriðjaspreytan hefur á sóttví. Ég svona mig grunar það, en bara jákvætt. Það bara verst að þetta hitta akkurat á þessa viku á svona pínu, en ekkert mál. Töluvert fleiri lögreglumenn voru í og við höllina en vantir. Þegar hafði verið gert ráð fyrir mörgum í vinnu þegar bólusetja átti í skólum og ákveðið var að halda sama mannskap í dag. Fyrst og bara ekki, fyrst í lagi. Má ég bjóða þér svona eða hérna, eða jafnvel bara sápukúlur? Hvernig gekk nú í bólusetningunni? Svolítið ræðilegt. Var svolítið erfitt? Já. Það gekk bara mjög hratt og vel fyrir sig og ekkert mál. Þetta hefur gengið ofsalega vel og hérna, mann mikið létt þegar maður sér þetta að ganga. Þannig að við vissum svona ekki alveg, þetta var óvissuferð sem vorum að fara út í, en þetta að ganga vel. Rosalega voru þið dugleg. Varstu búin að kvíða fyrir þessu? Smá. Þetta var fyrst þegar það var stungisprautur og það var smá óþægilegt, en bara þá var síðan það var búið, þá var ekkert mál. Hvernig var þessi sprauta? Ég fann eiginlega ekki neitt. Ég bara fann bara eitthvað svona, búm. Það var bara búið. Tók þetta enga stund? Ég hélt það væri verra, sko. Hérðu, rákar þið saman með rákbúm? Flottir. Já. Hvernig er búið? Svakalega varstu duglegur. Já.
Fannst þér þetta vont? Pín. En varstu eitthvað búin að kvíða fyrir þessu? Nei. Og Þjóðleikhúsið bauð upp á skemmtiatriði. Við ætlum að reyna Soffíu frænku. Ég þarf að spræna. Og við ætlum að vera hérna alla vikuna að skemmta börnum. Við erum rosa sprellarar, sko. Ég er til neins mjög fyndin. Getur þú í sjálfur hræðilegur og náttúrulega glæpamaður. Að þá ég sko samt alveg með gott hjarta. Og Kasper mjög heppin hvað það var þar. Við erum kannski glæpamenn og allt það, en við erum allavega ekki óheiðalegir. Já. Félagarnir passa líka upp á sóttvarnir. Ég rendi þessu hérna. Já, ég veit, ég á fullt af þessu heima líka. Hei. Jó, ég safna þessu. Já, þú sko leikar að fá marga grímur. Já, þetta eru hugrakki krakkar hann í Laugardalshöllinni í dag og meittu sig bara ekkert eða bara pínu smá. En krakkar á landsbyrðinni, þau byrjuðu bólusetningar þar í síðustu viku og svo heldur þetta áfram. En Kamilla, hvað voru mörg börn bólusett í dag? Það voru myndið 2,000 to 3,000 eftir því sem ég kemst næst. Við fáum aldrei staðfestar upplýsingar verið daginn eftir. Og koma allir sem ætluðu heldurðu? Það ekki hægt að vita það. Nei. En einhverjur hafa nú sennilega því miður lent í sókvið einangrunum helgina og ekki komist. En það var talað það að til þess að barn þykja bólusetningu þá þurfi báðir foreldrar að samþykja. Hefur þessu verið breytt? Nei, það ekki alveg þannig að báðir verði að samþykja en forsjáraðalega sem deila lögheimilum barni sínu hafa báðir tækifæri til þess að samþykja og ef að það misræmi í svörunum hjá þeim, þá fær barnið ekki bólusetningu. Ef að forsjáraðali sem að deila lögheimili er bara einn, að þá fær hann einn þennan aðgang að kerfinu til þess að taka afgerandi afstöðu. Það gott að vita það, en nú eru margir krakkar orðnir 5 ára, en þau eru samt ekki byrjuð í skóla. Hvenær fá þau bólusetningu? Við erum aðeins að sjá bara hvernig þetta gengur núna í vikunni og svo útfæri heilsugæslan það að bjóða leikskólabörnunum upp á að koma í bólusetningu í framhaldinu. Takk aðeins fyrir þetta, Kamilla, og það verður gaman að sjá þessi 5 ára þegar þau fá bólusetningu annarkvort í leikskólanum eða fá líka að koma í Laugardalshöllina. Já, takk fyrir það og við verðum áfram með, við fjöllum áfram farsóttarmál því að sóttvarnarlæknir segir ekki unnt að slaka á sóttvarnaraðgerðum að svo stöddu. Hann vill ekki gefa upp hvort hann leggi til að þeim verði hertar. Hann vonar að toppi smitbylgjunar sé náð. 682 dagar eru frá því að fyrsta smitið greindist hér á landi. Núverandi bylgja í faraldrinum virðist hafa náð toppi sínum áramótin eða miðaðir við fjölda innanlandssmita. Þau voru flest 30. desember eða 1553, síðan hefur þeim heldur fækkað og helgina fóru þeir niður fyrir 1000. Við erum náttúrulega búin að vera með svipaðan fjölda núna í nokkra daga og það svona gefur vonir það að við séum kannski búin að ná toppi. En auðvitað viljum við fara að sjá þetta fara niður og það það sem máli snýst til að því að við erum með stöðugar innlagnir á spítalann frá 2 og upp í 7 innlagnir á dag. Það ansi mikið. 37 liggja með COVID á Landspítala, 7 á gjörgæslu, 4 þeirra í öndunarvél. Ríkislögreglustjóri hefur nú til skoðunar hvort hækka þurfi viðbúnaðarstig. Þannig ég sé nú ekki kannski ekki mikið rými til að fara að slaka á. Mér sýnist þér að núverandi aðgerðir dugi ekki til að fara að sveigja kurfuna niður. Já, ég held að ráði svolítið að því hvað gerist, hvað við sjáum í dag og á morgun. Núverandi aðgerðir falla úr gildi á miðvikudag. Ertu búin að skila minnisblaði? Já, það alltaf bara í stöðri umræðu við ráðherra þann möguleika sem hvað ég að taka við og hérna, það bara ennþá í umræðunni. Fljóta á þessu ári sjást fyrstu merki að borgarlínan verði að veruleika. En þó langt í að allt kláðist en fyrsta lota á að vera tilbúin 2025 miðaði Bjart sína spá. Nú að verða 2,5 ár síðan ríkið og 6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu undirrituðu samgöngu sáttmála höfuðborgarsvæðisins sem fjárfesting fyrir á annað 100 miljarða króna og framkvæmdirnar eru á hendi fyrirtækis þeirra Betri samgangna. Borgarlínan stærsti og flóknasti hluti sáttmálans og ekkert áþreifanlegt hann að sést enn á höfuðborgarsvæðinu, en það breytist fljótlega.
Við getum byrjað að sjá hérna fljótlega, já á þessu ári, skulum við segja, geti byrjað að vinna hérna við jarðvinnuna, hérna sitt hvorum endanum. En það ekki kannski fyrir á næsta ári sem að við sjáum brúna sjálfa fara að rísa og verðum vonandi tilbúin hérna árið 2024. Þó að borgarlínan muni ekki byrja að aka þá, en þá verður strax hægt að nýta hana fyrir gangandi og hjólandi umferð og svo getur strætó líka nýta hana. Fyrsti áfangin eða lotan liggur frá Hamraborg yfir Kársnes með Hlíðarenda til Landspítala, Háskóla Íslands niður í bæ og frá Hlemmu Suðurlandsbraut upp á Ártúnshöfða. Og þessi lota verður öll tilbúin í fyrsta lagi 2025. Þetta eru sex lotur. Fyrsta lotan mun liggja hér Hún reyndar langstæst og vegamest, svona kannski 30-40% af heildinni. Þessu á öll að ljúka eftir 10 ár eða 2032. Og á þessu tímabili á eflaust eftir að reyna á þolinmæði vegfarenda sem eiga leiðum framkvæmdasvæði og eins líka skipuleggjendur við samninga og útboðsgerð, umhverfismat og samráð. Við höfum talsverða þolinmæði en við leggjum samt auðvitað mikla áherslu á það að tíma og kostnaðaráætlanir standist. Betri samgöngur sjá nú nær allar samgönguframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu, hjóla og göngustíga, breikkun Vesturlands og Suðurlandsvega, mislæg gatnamót, bústaðavegar og Reykjanesbrautar, þar sem útfærslur verða kynntar á næstunni og svo mislæg gatnamót Arnarnesvegar og Breiðholtsbrautar. En Arnarnesvegurinn að Breiðholtsbraut verður kláraður á þessu ári. Sundabrautin á vegum ríkis og borgari líka í vinnslu. Heildina, þegar allt er talið að vera fjárfesta hérna á þessu 15 ára tímabili fyrir 200 miljarda í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Novak Djokovic mættur aftur á tennisvöllin eftir að hafa haft betur gegn ástralska ríkinu. Dómari úrskurðaði vegabreiðsáritun hans gilda í dag, en þrátt fyrir það getur ráðherra innflytjendamála enn aftur kallað landvistarleyfi hans. Þriðjudagur nú þegar runnin upp í Ástralíu, en mánudagurinn var viðburðaríkur fyrir Novak Djokovic. Aðdáendur hans höfðu safnast saman og fögnuðu ákaft í dag þegar það kom í ljós að tenniskappinn hafði betur gegn ástralska ríkinu. Dómari ákvaða vegabréfsáritun hans væri gild og Djokovic fekk því að yfirgefa hótelið þar sem hann hefur verið í haldi síðustu daga. Málinu þó ekki alveg lokið því Alex Hockey, ráðherra innflytjendamála, getur enn afturkallað landvistarleyfið og ákvörðunar hans að vænta á næstu klukkustundum. Allt snýst þetta kórónuveiruna og bólusetningu. Aðstandendur mótsins settu strax strangar kröfur að allir þáttakendur skildu vera bólusettir. Djokovic segist hafa smitast af COVID miðjan desember og taldi sig því undanþeginn þeirri reglu. Lítið hefur heyrst frá Djokovic sjálfum annað en þetta tíst sem hann birti í dag. Hann kveðst glaður og þakklátur með framvindu mála. Þrátt fyrir allt langa með að vera hér og taka þátt í opna ástralska mótinu og einbeita mér að því, skrifar Djokovic. Í heimalandi hans Serbíu sýndi fólk einnig stuðningi í verki og fjölskyldans boðaði til blaðamannafundar. On ništa nije kriv, ništa nije učinio da se kosi sa njihovim zakonima, tako da ovo je za mene njegova najveća pobeda u njegovoj karijeri, veća od svih njih njegovih Grand Slamova. Og þá mikið sagt, hann efsti maður á heimslista og hefur unnið 20 risamót í tennis. Djokovic segist hafa greinst með COVID 16. desember, en myndir sem birtust af honum grímulausum og viðburðum í Serbíu næstu dag á eftir hafa vakið upp spurningar. Was he at the fence on the 17th of December? Okay, so this press conference is adjourned. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri í Reykjavík, oddviti samfylkingarinnar, ætlar að gefa kost á sér í sveitarstjórnarkosningunum í maí. Dagur hefur verið borgarstjóri frá árinu 2014 og segir óljóst hvort framhald verði á meirihlutasamstarfi flokksins við Viðreisn, Pírata og VG. Samfylkingin verður með prófkjör fyrir kosningarnar í vor en framboðsfrestur rennur út eftir tæpar tvær vikur. Dagur tilkynnti framboð sitt í viðtali við Morgunútvarpið á Rás 2 í morgun. Yfirmaður dönsku leyniþjónustunnar Lars Finsen í gæsluvarðhaldi grunaður að hafa lekið trúnaðarupplýsingum. Finsen var handtekinn í síðasta mánuði en mikil leynd hefur hvílt yfir rannsókninni. Í kvöld ákvað dómari að Finsen í gæsluvarðhaldi í að minnsta kosti til 4. febrúar. Þegar Finsen var færður úr réttarsal kallaði hann til fréttamanna, sagðist saklaus og að máli væri hrein vitfinning. Finsen og fleiri yfirmenn leyniþjónustu stofnana Dana voru sendir í leyfi frá störfum í ágúst 2020. Eftir að uppljóstarar greindu frá því að leyniþjónustan hefði njósnaðan danska borgara. Þeir voru hreinsaðir af þeim ásökunum í desemberbyrjun
áður en Finnsen var handtekinn. Dönsk stjórnvöld halda spilunum þétt að sér. Jeg kommer ikke til at gå ind i spørgsmål, der handler om efterretningstjenesternes arbejde. Frá dönskum njósnamálum norður yfir heiðar því keppni í matreiðslu og hanastjels blöndun fór fram í dag á veitingahúsinu Strikinu á Akureyri. Þetta í fyrsta skipti sem keppnin haldin og henni ætlað að efla hugvit og ástríðu veitingamanna á Norðurlandi. Veitingamönnum á Akureyri þótti vanta vettvang fyrir fagfólk í veitingageiranum til að sýna færni sín og þekkingu. Hugmyndina keppninni spratt fram í samtali nokkurra í veitingageiranum í lok nóvember og úrvarð að efna til Arctic Challenge þar sem keftir í tveimur greinum matreiðslu og blöndun kokteila. Já, já, við höldum bara einhver góða keppni, tölum veitingastaðin í kring og allir voru til í þetta. Og þarna fór þetta bara svona boltinn að rúlla. Við höfum að geyma alls konar fagfólk út um allt land. En ætla frábært að stofna til svona keppni svona á mismunandi landshlutum þannig að sé auðvelt fyrir þá einstaklinga að fara í þess konar keppni. Það geti ekki náttúrulega kannski allir farið suður til þess að keppni. Dómararnir sjö eru fagmenn úr veitingageiranum. Dæmtir út frá bragði, vinnubrögðum og framsetningu en mikil áhersla er lögð á nýtingu hráefnis. Keppir í eldhúsinu, hvernig nota fiskinn, búa til þá kannski soð og beinunum, nota roðið, nota allt hráefni, bara eitthvað líka að byrja virðingu fyrir öllu hráefninu. Í keppninu taka þátt 8 matreiðslumenn og 8 barþjónar frá mismunandi veitingastöðum. Smakkararnir taka litla prufu að hverjum rétti eða kokteil. Að útbúa kokteil mikil kunst, þannig þarf ekki bara að líta vel út. Heldur mikilvægt að hann smakkist ágætlega. Já, þetta nokkuð gott. Það væri kannski orðið erfiðar ef þetta væri orðinu 20 plus. Þannig að þá væri kannski bragð palettan orðin svolítið, já, menguð. Við suðvestan 10-18 metrar á morgun og skúrir eða él en rigning eða slitta tíma í flestum landshlutum eftir hádegi. Hvessir allvíða annað kvöld, hiti 0-5 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Íslenska karlalandsliði handbolta ferðast á morgun til Ungverjalands á Evrópumótið. Og okkur finnst að ára, þetta getur verið okkar ára. Bara við erum búin að æfa vel og allir nokkuð meðslag lausir. Berglind Björg Þorvaldsdóttir, landsliðskona í fótbolta, gengin í raðir Noregsmeistara Brann. Og Fjölnir og Breiðablik áttust við úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöld og leikið var í ensku bikarkeppninni í fótbolta. Helstu fréttir kvöldsins, réttarkerfið hefur dregist aftur úr samfélagsbreytingum í kjölfar MeToo-byltingarinnar að mati talskonu Stígamóta. Úr því þurfa bæta. Dómsmálaráðherra hyggst leggja fram uppfært frumvarp bætta stöðu brotaþola í þessum mánuði. Stöku barn heyrði skráta í Laugardalshöll í dag þegar að bólusetningar 5-11 ára barna hófust. Margir gleymdu sér þó þegar að Kasper, Jesper og Jónatan tóku lagið. Forseti Kasakstan segir mótmælin síðustu daga hafa verið valdaránstilraun skipulagð af erlendum vígamönnum. Rússlands forseti segir að fleiri byltingar verði ekki liðnar í aðildarríkjum samvinnu og öryggisbandalags fyrrum Sovjetríkja. Fyrstu ummerki gerð borgarlínu sjást á þessu ári þegar að jarðvinna fyrir Fossvogsbrú hefst. Fyrsta og stærsta lota borgarlínunar verður í fyrsta lagi tilbúin 2025 en ári fyrr verður hægt að ganga eða hjóla yfir Fossvoginn. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og við vekjum athygli á því að spurningakeppni framhaldsskólanna getur betur hófst í kvöld klukkan 19 og það má hlusta í beinu hljóðstreymi á vef okkar ru.is. Á vefnum einnig að finna nýjar fréttir allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið og verðið sæl.